Үтүө күнүнэн буолуохтун, Этно-мюзик диэн саха норуотун ырыатын, тойугун, уус-уран тылынан айымньытын билиһиннэрэр биэрии маҥнайгы таһаарыытыгар биһиэхэ ыалдьыт быһыытынан кэллэ ырыаһыт, тойуксут, саха фольклорун өрө туппут, Амматтан төрүттээх Сахаайа Нохсорова буолар. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Аты бу Этно-мюзик диэн биэрии бу саха ырыатын, тойугун билиһиннэрэр биэрии буолар. Дьонуоха кэпсэтиибитигэр киириэххэ үтүө күнүнэн буолуохтун. Бастаан бэйэн тускунан кылгастык биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатыам буолаарай кылгастык. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Мин Амма Абаҕаттан төрүттээхпин. Абаҕа оскуолатын уонна музыкальнай школатын 2016 сыллаахха бүтэрэн бараммын, Дьокуускайдааҕы Марк Жирков аатынан музыкальнай колледжка студентканан киирбитим. Уонна 2011 сыллаахха бүтэрэн бараммын, Сунтаарга үлэлии барбытым. Онно үлэлии сылдьаммын кэтэхтэн АГИКИ-ны бүтэрбитим. Сунтаарга аҕыс сыл үлэлээн бараммын, 2019 сыллаахха көһөн кэлбитим Дьокуускай куоракка уонна Айыы кыһатыгар эбии үөрэхтээһин фольклорнай уһуйааччытынан киирбитим. Бу оччоҕо кыра ааскыттан ыллыгын да уоннык тойук Кыра эрдэхпиттэн оттон биһиэхэ урут оттон былыр это былыр буолуо да биһи саҕана буоллаана фольклорга уһуйааччы игин диэн улахан суох этэ. Барыта били телевизорынан, радионан, пластинканан истэр этим бэйэм. Уонна буоллаана оттон дьонум кэпсииллэринэн урут Тааттаҕа сайылыы барар этим. Онно буллаана биир үтүө күн үтэрэн кээспиттэр, ону арай тыаттан булбуттара, онно туохха чоҥочоххо олороммун оҕолору маннык олордон бараммын олоҥхолуу олорор үһү. Аха, ол үс-түөрт саастаах оҕо. Бэйэттэн тахсар. Бэйэбиттэн оннук тахсар үһү, онно ампаар дүр тахаммын эмиэ туойар үһүбүн дьэһэ буоһуо чычаахтар көттүлэр дии-дии концерт көрдөрөр үһүбүн. Син кыра эрдэхпиттэн инник курдук хэттис Хэттис кылааска хайыһдьыбытым. Итинник үрүө-тараа диэбит курдук. Концерт көрөр этим улаханнык ханна тыллаабат этим. Онтон биирдэ ол биһиэхэ музыкальный туох учуутала кэлбитэ музыка учуутала Марина Аркентьевна Белевская диэн кини бэлиэтээн көрбүтэ. Онно бастакы ырыам сарсыарда саһарха буолбута. Онтон наһаа саҕаламмыта. Дьэ ол биирдэ сыана таххыбытым, таҥала ырыатынан ыһытты-ыһытты диэн хомустуу-хомустуу таххыбытым. Онтон былаана музыкальнай оскуола атын туох фольклорунай салаа арыллыбыт этэ. Онно ол мин вокалиһынан дьиҥэ киирээри гыннаҕым дии. Ону фольклорунай арыллыбыта, эн ыллыыргын көрбүппүт, ону олох манна киирэҕин диэбиттэрэ. Ону чолоку же подростковайдаан эйин эрэр буоламмын позор курдук ханыыр буолбутум же. Оннук курдук өйдөбүл баар. Аха, бу кини ыллыыр, дьэ бу кини туоратыахтара инге ханыыр этимэр. Соннук курдук ытатан туран киллэрбиттэрэ. Ону сылдьан бараммын олох наһаа астыммытым. Олох бу миэнэ диэн олох тутатын харааса билбитим. Аха, оннук курдук аттан оскуоланы бүтэриэхпэр дылы күн бүгүҥҥээҥи ыллыы туойа сылдьабын. Аха. Атын саха киһитэ оҕуһун миинэ даҕаны ыллаабытынан барар дииллэр дии. Атын билигин туох тойукка киириэххэ дии. Аха, тойук истиэхпит. Дьэ бу дьэ бу сайаҕа саналаах сырдык ыралаах саха ураңкай тойугун тобуллан тураммын туойдаҕым буолуохтун Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтө-мааны күҥҥэ уруй-айхал буолуохтун. Үчүгэй. Уруй диэххэ. Атын бу тойук туойарга саамай киэргэтиитэ тыын уонна кылыһах буоллаҕа дии. Тойук диэн бэйэтэ дьиэрэтии ырыа. Бу манна кылыһах туһунан кылыһаҕа киһи хайдах сайыннарыан сөбүй? Кылыһах диэн оттон ийэ кылыһах диэн баар. Ол аата олох бу төрөөт да уһулуччу талааннаах оҕо төрүүр. Ону араас тутатына истэҥҥин билэҕин. Холобур, хаһан да туойбатах оҕону били барыларын бииргэ ылан туойтаххына араазы маннык арааран истэбин. Онтон буллаҕына хас биирдии саха оҕотугар иһин биир кылыһах диэн баар, онно кистэнэ сытар бу диэки. Ону буллааны уһугуннарыахха наада. Өллөхтө ыллаан, туойан, өллөхтө дьарыктаан. Кылыһах буоллаҕына арахсар диэн онно ийэ кылыһах уонна оҥоһуу кылыһах диэн да уратылара туохха аатырый? От ити быһаардым дии, уһулуччу бу талааннаах оҕо төрүүр. Олох кылыһаҕына. Ийэ кылыһаҕына. Ийэ кылыһаҕа. Онтон оҥоһуу? Оҥоһуу буллаҕына, холобур, оҥоһуу диэн оҥоро оҥоро оҥорооччулар бааллар, һэ? Ол оҥоһуу диэн. Онтон буллаҕына бу хас биирдии саха оҕотугар һэн биир ийэ кылыһах баар диэн. Онтон оҥоһуу диэн холобур бу ыы гынан күстэринэн таһаараллар дии. Үтэн. Үтэн таһаараллар. Аха. Мин ону араазы холобур миэхэ оннук гынан күстэринэн таһаара сатыыр оҕолор баар буолааччылар. Ону күскүтүнэн хайаан таһаарыман диибин, күһүлээн таһаарыман диибин. Аха, нагрузкалаабакка бэйэҕит спокойно таһаардаххытына ис ис бэйэҕиттэн таххыаҕа диэн. Холобур, оҥоруу кылыһах диэн бу манна сытар гынан куолаҥынан аһаа бу наоборот дьэ туоххун зубкун баттааҥҥын өссө ыарытыннаран бириэххин да диэбит курдук ээ. Онто ийэ кылыһах диэн бу манна сытар. Мантан кэлбит. Анал эрчиллии оҥорон айыннаран дьарыктаатаххына ийэ кылыһах тахсар дии. Оттон норуот ырыатыгар киирдэххэ, өбүгэлэрбит ыллаабыт ырыалара да оттон норуот айбыт ырыатаҕа дии, ырыата буоллаҕа дии, күн бүгүҥҥэр диэри уостан уоска бэриллэн ылланан кэллэ. Онтон билиҥҥи үйэҕэ диэххэ да, туохтаан аныгытытан араас били туох фонограмманы туһанан, араастаан тупсаран ыллыыбыт дии. Ити эһи санаатыгар Хайдаҕый? Ды мин анаабар оннук һэн биир туохпут олохпут оттон сайдан иһэр буоллаҕа оннук тэҥҥэ биир туохха атын өттүнэн эмиэ сайыннара атын өттүнэн көрөр эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Биир хас биирдии омук атын да омуктар оннук бэйэлэрин норуот ырыаларын эмиэ ити холобур аныгы оҕону ол баҕар былыргы ырыаны истибэтэ буолуо диэбит норуот ырыатын сөбүлүүр уоҕа ол иһин оҕоҕо холобура бу норуот ырыата но били туох ремикс инниэби курдук хайдаххына быдан оҕоотун тиимтии охсбула дии саныыбын ээ. Оттон билигин олох норуот ырыатын ылынар оҕолор дьиҥэ чахчы бааллар, но сорох оҕолор олох били интириэһиргээбэттэр. Ону баҕар бу ырыа нөҥүө дуу или били холобур туохха омук сиригэр тиийдэххинэ эмиэ били интириэһиргээн истэллэр. Хомуһу да кытта били дэгэрэҥ да ырыаны кытта тэбистэҥҥэ били туох музыкалары кытта аныгылыы музыканы кытта үчүгэй кэлбит диэн. Сөп. Аты бу туох «Золотой голос Байкала» диэн аһаҕас норуоттар икки күрэскэ кыттан тураҕыт. Ити конкурс эһиэхэ тугу эбии биэрдэ уонна бу тас дойдуга бу биһи сахабыт ырыатын-тойугун хайдах ылыналлар, сэҥээрэллэр эбитий? Атын сэҥээрэллэрэ диэн Көрөөччү биһирэбилэ. Көрөөччү биһирэбилин ылбытым үһү. Оттон бэйэм эмиэ олус долгуйбутум. Уонна туох бэйэбэр да ылыммытым диэн бэйэбин туораттан көрдөҕүм дии холобур. Наар сыанаҕа айын кытта үөрэннэҕим дии. Онтон дьэ ол били туох курдук уһуллаҕын туохха диэбиттэр өссө бэйэлэрэ маннык туохтаахтар этэ ирдэбиллээхтэр этэ биллэр-көстөр памятниктар тастарыгар ин диэбит курдук микрофон ин туттубаккын ин диэбит курдук эппиттэрэ дьэ мин ону тутуһаммын Эт куоласкынан. Эт куоласпынан ыллаабытым. Но онно буоллаҕына ол күн оруобуна ардах бөҕө, туох бөҕө, массыына бөҕө. Оннук элбэхтэ уһуллубуппут. Аһа. Онно буоллаҕына үнтү кыыран хаалбыппын, хомойон хаалбыппын, ону курдук бэйэбин туораттан көрүөрэммитим. Ол аата мимикам суох эбит. Туох камера холобур бу хаҥа үөрэнэн эрэрим дьаһанын сөп. Урут былааначча былырыҥҥаалы ылыахха дуу. Камера уһулаары гына да эрэйим били. хайаан барар. Муччустан барар араастаан һэр. Кыбыстабын дуу или хайдах дуу. Быһалаах ол иһин ити мимикабар үчүгдүк үлэлиэхпин наада дии санаабытым онно. Бэйэбин Туораттан көрүү. Туораттан Туох көрүү тиийбэтин. Аһаа, туох тиийбэтин көрбүтүм. Уонна холобур мин ол бардын ирдэбиллэринэн туспут буоллахпына атын омуктар олох туспатахтар этэ. Кинилэр былаана олох маннык сыанаҕа тураннар, бу маннык туохха киирэннэр, хоско киирэннэр эмиэ уһуллубуттар этэ. Онтон мин истигэн бааһаха оҕото туохха Арчы дьиэтигэр онно Тарасы кытыытыгар диэбит курдук уһуллубутум сэргэлэр быыстарыгар. Онно буллаана ведущий баар этэ Бурятияҕа, Улан-Удэҕа. Ол кини сахаттан это саха эритэ сылдьар эбит. Ону көрөн этэр этэ, ол Арчы дьиэтигэр уһуллубут, маны көрөн билэбин диэбитэ. Оны три, три столба диэн ааттыыбыт диэн диэн. Үс сэргэн. Үс сэргэн ол три столба диэн ааттыыбыт диэн диэн көрөн билэн астыммыт аҕай. Аха. Уну иккис вопрос буттах динтэй? Хайдах тас дойдуга саха ырыатын тойугун? А, то саха ырыатын тойугун тон астыммыттара быһыылаах. Комментарийдан көрдөххүнэ тон браво диэбиттэр этэ. Уонна атын тугу истибэтэҕим, оттон били аатах бэйэм баҕар тиийэ сылдьан үчүгэй битсэн көрсөн алтыһан алтыһан кэпсэппит буолар били аһаҕас кэпсэтиэбит онлайн күрэс буолар онлайн күрэс аһаа ол аата биһи ыллыыбыт эрдэ уһуллууппут көстөр онно прямой эфир буолар дии онно холбууллар уонна ол комментарий кэлэр холобур диэбит онно булаатын ол саха Якутия рулит Индию курдук браво диэн хоруйдуттара тулата астыммыта диэн киһиттэн ылынар дии. Аһаатын билигин норуот ырыатын бэлэмнээн кэлбиккит дии. Аһаа норуот ырыатын истиэххэ дэгэриҥ дуу биитэр Тон норуот ырыата элбэҕин элбэх эп ону мин былаантан бэйэм эһээм Устин Нохсоров Гаврил Устин Гаврильевич Нохсоров ырыатын хайыахпын баҕарабын. Таҥалай ырыата. Тыа тыа чэйиҥ чэйиҥ тыа тыа чэкийдэрэ тыа тыа эгили тэгили тыа тыа эдьиийдэрэ тыа тыа көрөдөөх нарыдаах тыа тыа эйэкэй тыа тыа ыллыры туойара тыа тыа дьэрэҥкэйэ тыа тыа томторини тыа тыа сиридэриттэн тыа тыа ойон көтөн тыа тыа дуорайдыҥ Махтал. Сахалыы итэҕэллээх дьон буоларбыт быһыытынан да, бу сахабыт итэҕэлин, сиэрин-туомун тус олоххор төһө тутуһаҕын, ол биһиги дьоммутугар Атын сиэри-туому тутуһа сатыыбын, оттон туох итэҕэллээх буоларым быһыытынан уонна бэйэбит оскуолабыт даҕаны инник итэҕэл, сиэр-туом диэбит курдук күн аайы алгыс тылын туохпуттан WhatsApp нөҥүө ити барытын ыыта олороллор. Аһа, онно күн аайы онно ааҕаммыт, бэйэбитигэр күүс-көмө ылар курдук сананабыт. Оҕолорбутугар даҕаны оннук хас биирдии кылаас оҕолорутун оннук эмиэ хатылыыллар. Онтон хамсаныы оҥоробут. А так ол бэйэм тон дьиэ кэргэммэр буллаҕына тон алаадьы астааһына, ыраастааһын, бу холобур бэйэм ханаабынан ээ бу хомус хомустуубун, хомустаатахпына дьиэм ыраастанар диэбит курдук итинник бэйэм ханаабынан тутуһар курдукпун, но олох туохтук Олох тутуспаппын диэбэппин. Олох тутуспаппын диэбэппин. Аха. Вот. Оттон биһи көрөөччүлэрбитигэр түмүккэ баҕа санаан Күндү көрөөччүлэргэ баҕарабын оттон бу Ыарыы үксүү турар кэмигэр барытын доруобай, кытаанах доруобуйалаах буоларгытыгар баҕарабын. Уонна оттон саха культуратын өрө тутун уонна туох диэххэ Ыллыы, туойа сылдьын. Ыллыы, туойа сылдьын диэн. Ыллыы, туойа сылдьын диэн тураммыт биһиги Сахаайалыын хомуһунан түмүктүүбүт. Лыҥкынас тыастаах, хохуоралаах тыллаах хомус ылбаҕай тыастарынан, тыаһынан диэн буолар буоллаҕа дии. Аһаа түмүктүүбүт. Дьэ, саҕалыы.